Yes, isiginnaartut tikilluaqqigitsi maani Kalaallit Nunaata Radioata TV-ata illorsuaniippugut. Uanga Andreas Poulsenimik ateqarpunga, saninniippoq malinnaaqatissarput Muusaraannguaq Ostermann Sjöholm. Muusa, tikilluarit. Qujanaq. Tassa maanna isiginnaagassagut taakkuupput Savalimmiormiut kalaallillu. Aajuku arsaaffimmut isertut isigisinnaavasi. Kalaallit Nunaannut allanut unammisartui. Unamminermi aqutsisussat Akutaanik Kreutzmann. Ippassaq aappaluttumik nittaavigineqartoq. Milan Olsen, Maxwell, aana qapersimavoq aamma Noah Johnny. Aamma aajuna Malik. Aqqalu. Muusaraannguaq, ippassaq målerpaalunnik kalaallit ajorsarpugut. Uani unamminermi suna naatsorsuutigissavarput? Naatsorsuutigissavarput ippassarmiik allaanerussutigissagaa piumanerullutik, unammerusunnerullutik, ajugaarusunnerullutik unammissasut. Nalunngilara aamma oqaluusereeraat forsvarimiingammik pitsaanerusumik assersuinissartik tassani eqqartorsimavaat, kiisalu aamma qallunaatoorluinnarlugu vilje, taanna piumassuseq anginerusoq aamma pigissagaat. Atit ilisaritinneqarput, immaqa taajoriarutsigit, tassa kalaallit unammisartui. Nummer 1-imik kiateqarpoq Isak Olsen, nummer 2 Noah John Davidsen, nummer 3 Aqqalu Sandgren, nummer 4 Malik Kleist Andersen, nummer 5 Inuk Olsen, nummer 7 Lars Ole Løbert, nummer 10 Miki Heilmann, nummer 12 Datsiar Villadsen, nummer 13 Maxwell Frederiksen, nummer 14 Milan Olsen, nummer 15 Inujuk Ostermann Sjöholm, nummer 17 Akutaanik Kreutzmann, nummer 18 Marco Geisler, nummer 21 Aqqa Lukas Lings, nummer 23 Nuka Heilmann, nummer 33 Minik Dalhø. Uku qanoq taasissaanerput unammisassagut. Taasissavak. Savalimmiormiut arsartorissuaat nummer 1, Thor Thor Guttesen, nummer 2, Hilke Højdal, nummer 3, Sjúrður Olsen, Intip Ernera, nummer 4, Aki Egilsnes, 5, Rune Johnsen, 6, Rune Højgaard, nummer 7, Allan Nordberg, nummer 8, Rokur Akralfu, 9, Roy Berg Hansen, nummer 11, Brandur Halkiasson, nummer 13, Erikur Simonsen, nummer 15, arsarlualaarutut ippassaq Jonas Dyrhus, nummer 16, Nikolas Satsveld, 17, Trondur Kragesten, 18, Rugvig Dahl Christiansen, nummer 19, Samal A. Tjaldraflytte, nummer 27, Hans Eli Sigurd Bjørnsson, nummer 45 aamma ippassaq arsarlualaarutut arfineq-pingasoqarluni Peter Krog. Tassa taakku immikkut isigineqassagut, Savalimmiormiunut nummer 15-imik kiatilik Jonas Dyrhus kiisalu aamma 45-mik kiatilik Peter Krog. Suu, taakkua tassa silataaninngaanniit assut måleqattaarput, måleriallaqqipput, nukittupput angillutillu. Aamma målimiittuat isersimaqqaartut ippassaq assut ingerlalluarpoq nummer 16-imik kiatilik Nikolas Satsveld. Assut taanna aamma målimiillaqqippassippoq. Ippassaq takoreerpagut Savalimmiormiut qanoq pikkoritsiginersut. Kalaallit suli pikkorissutitsik takutippallaanngilaat ippassaq. Suu, suli takuvissunngilagut qanittumi ila Panami ukiup affaannaa qaangiuppoq. Ingerlanneqarmat tassani pikkorissusertik assut takutippaat. Arsaqatigiillaqqissinnaanерtik imminnut ikioqatigiillutik. Taanna suli ippassaq unamminermi takunngilarput. Neriuppunga massakkut aallaqqaataaninngaanniit aamma tigussagaa taanna arsaqatigiinnissartik. Uani inuiattut erinarsuutigut maanna nikueriarluta isiginnaartut erfalasorput saallugu nunanut allanut unammisartugut. Inuiattut erinarsuuterput atorpaat. Nuiattut erinarsuuterput. Savalimmiuni Vismanami. Vismana. Vismanami. Atorneqaqqammerpoq maanilu unammisassatta Savalimmiormiut. Nuiattut erinarsuutaat tusarnaassavarput. Yes, taamaalilluni nuiattut erinarsuutit atorneqareermata unamminissamut piareersassapput. Uani paarisatsinni assaannarmik allagaagami Savalimmiormiunut allanut sungiusaasuat Sonny ateqarpoq. Sonny Larsen. Sonny Larsen. Aajukualu unammisussat imminnut assut ilassereeramik. Uani ippassaq Kalaallit Nunaannut allanut unammisartuutai tamangajammik arsarput. Suu, tamangajammik arsarput. Tassani ataaseq eqqaamaniarpara ataasiinnaq isinngitsoq, Aqqa Lynx. Kisianni sinneri isertinneqarput aamma malugilaarlugu. Kinguaqqagaluarlutilluunniit kisianni aamma ilaasutut misiginissaa aamma pingaaruteqassooq isertilaarsimanissaa ippassaq unamminerminngaanniit. Aamma ullumi piareersimanissaa taanna ilutigalugu. Tassa uani assersuisutta kalaallit immikkut maluginiagassaat tassaapput normu 15-imik kiatilik Jonas Durhuus, taavalu aamma Peter Krog, normu 45-mik kiatilik. Una Peter angisoorsuuvoq nukittuullunilu. Uani isigisinnaasatsinni kikkut eqqoriarsinnaavigit kalaallit isersimaqqaartorissagaat? Eqqoriapajaarsinnaavara Aqqalu Sandgreen fløjimi. Minik forsvarimiinnaq atorniartussaassagaat tusarlerneqarpugut, ajoquteqalaarnera pissutigalugu. Taamaattumik akutaaneq saamiata tungaaniilluarsinnaavoq, qeqqani Nuka, Markuulluarsinnaalluni højre backimi. Pissanganarpoq una Malik isersimaqqaassanersoq højre fløjimi, ippassaq aamma pingasoraarluni ajunngivissumi arsartoq. Miilaannilu stregimi. Takussuagummi qanoq inississanersut. Uani Malik Kleist Andersen eqqaassakkaanni kalaallit saamittaqanngilagut, tassami saami. Takusinnaasara malillugu Inuujuk isersimaqqaartussatut. Pissanganaq. Suu. Tassa pissanganaqutigigamikku Inuujuk angisoorsuunngikkaluarluni kisianni nukittugami aamma sukkasuumik arsariaaseqartuugami. Aajuku takusinnaavagut arsartut taajukkanni allaanerulaangaatsiarput. Tassani Inuujuk venstre fløjimi isersimaqqaartinneqarpoq, Nuka venstre back, Miki qeqqani, akutaaneq højre back, Noah John stregimi, kiisalu Malik Kleist højre fløjimi. Pissanganarpoq una isersimaqqaartitaat ukua. Sukkasuujupput. Aamma qularnanngilaq oqaloqatigiissutigisimassagaat qanoq arsassanerlutik. Sukkanermik arsartariaqarput. Tassa kalaallit saassusseqqaarput. Aana Inuujuk. Eqqissilaaqqilaariarlutik aallaqqaataaniit akutaaneq. Miki, Nuka. Nuka misiliigaluarpoq målit napasuit eqquinnarlugit. Savalimmiormiut maanna ippassarni allaanerulaarpoq isersimaqqaartorusaa aamma. Malugiliarpara soorlu Jonas Durhuus aamma isersimanngimmat isilerpoq. Assersuinermi. Suu. Assersuinermi anisarpoq Durhuus. Aana Sjúrður Olsen. Tassa Intip ernera, venstre fløjimiittartoq. Tassa nunanut allanut sungiusaasorput Inti Olsen. Uanga aajuna timersortarfik hjemmebanea Savalimmiuni. Aamma ernera arsartuuvoq tassani. Ittoriaraluarlugu. Sukkasuumik kalaallit saassussipput Akutaaneq. Underhånderlugu. Uteriartuaannarnngilaa. Maluginiarpara marluk forsvarileraangatta anisartut. Savalimmiormiuni. Aamma kalaallini. Aamma kalaallini. Suu. Nummer 13. Erik Simonsen. Unamminermi måli isertinneqartoq siullerpaaq isertippaa. Qeqqata tungaanukariarluni. 3 meter iluanut assut isersinnaatitaasarput Savalimmiormiut. Taanna sanngiissiffigilaarparput. 3 meterimut suli, 3 meterimut iserneri tamaasa tacklerneqarsinnaasuugunik. Tassani unitsiarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Uani unamminermi taamatut saassussinerput isikkoqartillugu qatanngutigiit Nuka kiisalu Angajua Miki Heilmann pingaaruteqartorujussuarmik inissisimapput. Suu, taakkuupput aallartitsisussat arlaannik, takulaarlugu. Suu, taakkuupput aallartitsisussat, suunukua ingerlanneqassappat, soqanoq arsariuseqassuugut, taakkuupput aqutsisussat unamminermi ingammik saassussinermi. Nuka Heilmann periarfissarsiorpoq. Kisianni assersuisoq. Immaqa una, tassa ippassaq Savalimmiormiut takuagut kalaallit arsarlutik tiguaat ala. Målimiittoq taanna taasara Nicolas Satchwell. Inissisimalluarpoq målini. Kisianni ippassaq una unammineq neriuteqarfigisorujussuuara uanga ippassarmi allaanerujussuarmik inerneqassasoq. Qularnanngilaq piumassasut aamma takutitserusussapput. Akutaaneq. Yes, Akutaaneq unamminermi siullermi. Akutaaneq kalaallit ataaseqartillugit. Isertitsivoq kisianni sukkasoorujussuarmik Savalimmiormiut saassussipput, taamaakkaluartoq aportaanermini kalaallit maani periarfissarsiorput. Minik Dalhøj saassusseqataalluni. Miki. Yes, taava. Akutaaneq. Mini aniniartussaassooq. Ja. Tassa Minik seeqquminik ippigusuppoq. Suu, tassa ullumi oqaluutillatsiarakkit holdlederiat. Tassani eqqaagamiuk forsvarimi aqutsisuullunilu kisimi atussagaat. Soorunalimi aamma straffertoqaraangat qularnanngilaq aamma straffertartuussasoq. Kisianni anisarniartussaassooq. Aina. Ja, torrallaavillugu. Torrak. Miki Heilmann. Kalaallit marloraartillugit. Miki Heilmann. Overgangereerluni Akutaanermiit tunisikkami. Kalaallit ippassarmiit massakkumut minutsit ukua eqqarsaatigissagutsigit aallartilluarput. Allan Nordberg ataaseraarpoq. Savalimmiormiut marloraartillugit. Tassa unaana eqqaaniarlugu minutsit tallimat missaat ippassaq unammineq aallartinniarusaarnikuuvoq kalaallit marluutsuararsuaq massakkullu piareersimallutik soorlu takusinnaagut, sukkanerusumik saassussipput. Suu, piareersimarpasinnerupput tassa aallaqqaataaninngaanniit piumassuseqarnerupput, uku ingammik saassussinermi ippassaq ajornartorsiuterput. Aana Inuujuk misiligaluarpoq utersaarnerani. Trots. Titarneq. Miki dommerip aalajangiinerani isumaqataavallaanngilaq. Savalimmiormiut saassussipput. Sjúrður Olsen, nummer 3. Tassa taanna Inti Olsenernera. Uani una timersortarfik ilisarisimalluarpaa. Suu, tassami angerlarsimaffigivaa. Ulluinnarnilu isumasartarfigalugu unamminerillu hjemmebaneni tassani unammisartussaasimassallutik. Takusinnaavara Aqqalingsi aallaqqaataaninngaanniit forsvarimi isertartoq. Aap. Backimi assersuutinneqarluni. Aqqalingsi nukittuvoq. Taamaattumik qularnanngilaq aamma tacklerinerit taakkua aamma takussaajunuarput. Uani aamma maluginiagassaavoq kalaallit sinaani arsartui overgangernerulaartut ippassarminngaanniit. Suu, ukua ingerlataat massakkumut franskinik taaneqartartut ingerlannerini fløjit overgangertittarpaat imaluunniit rundgangimik ingerlanneqartartut. Aana franskeq overgangertalerlugu. oqaloqatigiissutigisimassuaa taakkua ingerlatissagaat. Arlaatigut aallartitsigaangamik overgangertoqartassasoq. Suugaluaruniluunniit immaqa rundgangiuppat imaluunniit franskiuppat arlaat overgangertalerluni. Tassa Savalimmiormiut aamma kalaallisulli Savalimmiormiut marlunnik assersuinerminni paarlaasarput. Aana ippassaq arsarluartorujussuaq 15-imik kiatilik arsaaffiup qeqqani aqutsivoq. Taavalu aamma nukittorujussuaq una 45, nummer 45, Peter Krogh, misiliigaluarpoq målmandiumiarlugit. Tacklerneqarami uani. Ajornarninngorpoq. Qaa, måleriarsinnaavusi. Ajunngilaq. Ingerlaterusaaginnaruniuk chance. Aana. Takkutissapput Inuujuk. Ja. Inuujuk Ostermann Søholm. Uani unamminermi sungiusaatigalugu unamminermi isertitaa siulleq. Pressi sivisoq una ingerlappaat, tunioraatipallallutik, siullermik målerianngikkaluarlutik. Taamaasilluni chance annertooq aamma pivaat. Minutsit arfineq-marluk ingerlaarneranni tamarmik pingasoraqqapput. Uani kalaallit assersuinerminni minutsit siulliit arfineq-marluk iluatsittumik assersuipput. So, tacklinerit amerlanerupput, taanna aamma pisariaqartipparput. Aana. Iluat. Aana, Peter Krogh. Peter Krogh. Aana. Ippassaq Savalimmiormiuni isertitsinerpaasoq maanna uani unamminermi isertitaa siulleq. Søstrøm 34 Føroyar, målscorer nummer 45, Peter Krogh. Peter Krogh. Una soqutiginarpoq Milaanip anisimaqqaarnera. Noah Johnip nutaajulluni massakkumut isersimaqqaarpoq, aamma qularnanngilaq ippassaq takutitsivoq piumassusermik piareeqqalluni. Taamaattumik aamma Intip immaqa taanna pillugu isersimaqqaartissimassuaa. Ja. Una akutaaneq. Iluatsinnagu. Målit aamma saneqqutiinnarlugit. Assersuineq uani iluatsittariaqarpoq kisianni sukkasoorujussuarmik. Aana. Ja. Ai, isumaqarlunga isaatigigaa. Nummer 7. Nummer 7, maanna marloraarpoq Allan Nordberg. Søstrøm 35 Føroyar. Tassa ippassaq aamma taanna isertitsilaartukasiuvoq. Allan Nordberg. Sisamat. Sisamat. Iisaap klubbeqatiginikuuaa Stiffimi. Savalimmiuni ikkallarami. Ja. Kalaallit qeqqani akutaaneq. Franskimik taaneqartartoq overgangitalerlugu. Ingerlateqqillugu. Pulaniarit. Ai. Uani malunnartorujussuuvoq ippassarmi saassussinermi kalaallit aalallorinnerupput. Aalallorinnerupput aamma isumaqarpunga piareersimanerusut suunuku ingerlanniarigut, qanoruku ingerlanniarigut. Taakkua oqaloqatigiissutigisimassuaat, qularnanngilaq takusinnaavarput nalunngeqqissaraa qaqugukkut kikkusussanersut. Joo. Franskit overgangertalerlugu. Akutaaneq. Nuka Heilmann. Allagartaq mianersoqqussut. Nummer 19-imik kiatilik. Samal A. Tuatoflutti. Ilapajuit tassa sungiusimannginnatsigit atii. Suu. Sungiusilaagassaaq. Qungujunnalaarsinnaasartaagaangatsigit. Oqarpoq eqaannerulaartussaavoq pissariaqassaaq Miki. Akutaaneq. Silataanin kiisami. Oqak aappassaa. Silataaninngaanniit pisariaqartipparput Minik angriberataasanginnera pillugu aku. Ja. Taavineqarpoq. Eqqaaleruttorlugu una Minik amigaatiginngutsigu angribimi måleriartaasiat tassani pisariaqartipparput akutaaneq atorluarnissaa silataaninngaanniit måleriartoq. Ukua Mikikkut Nukalu måleriarsinnaapput kisianni sukkassusertik taakkua atorumaarpaat pulaniarnermini. Silataaninngaanniit måleriartussaq tassa aku atorluassavarput. Aatsaat taava sassartalerumaarput. Stregi inissanikkumaarpoq. Ippassaq isertitsisaqattaarluavissut suli iluamik takunngilarput uani. Peter Krogh. Oj. Jonas. Fejlspringning. Sukkasuumik. Inuup. Ai. Ai, dommerisi. Sikkarnak. Arsaq. Sumiiffissaaninngaanniit aallartinneqartariaqarmat. Unamminermi dommeriusoq ippassaq Assut aqutsilluarput. Suu aqutsilluarput uku 2 minutsit amerlaginnarsinnaapput. Kisianni eqqortuupput taakkuupput, ulorianartorsiortikkaanni arsartoq tassa minutsit marluk nanisitaasarput. Miki, nukkaminut. Akutaaneq. Fløj kryds højre. Oj. Ai. Tassa taanna ippassarli una nummer 7 taamaalisaqattaarpoq. Aana Nordberg. Pingajussaa. Pingajussaa maani isertitsivoq. Taamaalilluni Savalimmiormiut arfinileraarput kalaallit sisamaaqqasut. Minutsit. Tassa oqaatigisariaqarparput ukua minutsit 11 ingerlareersut ippassarmut massakkumut kalaallit arsarluarnerupput. Suu arsarluarnerujussuupput ingammik saassussinermi. Soorunalimi aamma forsvarimi ippassaq målerpassuarnik isaatitsipput 10 minutsit siulliinnaat. Savalimmiormiut. Aap. Taamaattumik aallartilluarnerujussuupput forsvarimi, saassussinermilu. Tassa ukua silataaniittugut nikeqattaarsinnaasaramik massakkut soorlu Akutaaneq talerpimminngaanniit saamimmut nuuppoq. Taanna aamma nukittoqutigissuai. Saasukkortorujussuarmik uloriaraluarpoq. Nissannaallugu. Savalimmiormiut sukkasuumik saassussipput, kisianni kalaallit assersuisui inissisimalluarput. Miki Heilmann. Miki panamereerattali eqqaallugulu Miki taanera tamaat eqqaajuaannarpara, Uruguayimut. Uruguayimut unamminermi Noah Mølgaard oqaluttuunermini oqarfigimmagu Miki tupinnartuliorit. Tupinnartuliorlunilu. Straffe. Straffe. Kisianni kalaallit assersuisui, tassami uani unamminermi massakkut minutsit 13 ingerlareersut nersualaarusunnarpoq, piareersarluarsimanerit uunga unamminermi. Målit nikingassutaasut amerlitinnaveersaassagutsigit, qanoq iliussaagut. Isumaqarpunga taamatut assersuinerput ingerlattariaqarparput uani soorlu ikiuut qeqqaniittut sisamat taakku imminnut qaninnerusuugunik uani aatsaannguaq soorlu ilummoornera assersimassagaluarparput. Taakkua qaninnerusinnaasuugunik sisamat ikioqatigiillutik taklerinerillu amerlanerit taakkua imaattussagaluarpagut. Ai. Tassa annaallugu. Tassa una saassussineq iluatsittariaqarparput Isak Olsen. Panamimi, qanormaa All Stars teamini ilaavoq. Panamimi takutitsillualaavippoq arsarluaqattaarluni. Tanngassimaarutigalugu oqaatigilaarsinnaavarput massakkut unammisaat Panamimi VM-erput. Assertaartagai Isak. Taatsiallu soorunami aamma Taatsiaq. Taatsiaq ippassaq aamma aallartilluaraluarpoq. Suu. Tassa Ai, tassa. Forsvarimi taakku eqqaasakka atorsinnaagutsigit arsallu amerlanerit, ippassaq soorlu kontrarpallaanngitsut kalaallit. Taakkuninnga taarserneqarsinnaasuuguni aamma, katataanatik imaluunniit siuariartulissagaluarput. Imatut malerujuuginnarnatik. Uani, nunatsinni unammersuartoqaraangat Miki Heilmann takusarparput ilaatigut sassasinnerulaartumik assersuisut uani periarfissaasinnaava? Periarfissaasinnaavoq soorunalimi. Aamma insinalunngilluinnarpaa. Aap. Isak Olsen assiilluavippoq pisariaqartitatsinnik. Målit nikingassutaasut marluusut annikillisitsittariaqarpagut uani saassussinermi. Tunniussinerliorput siulliunnermi assaa Miki Paarila. Tassa immin- Assaa. Pikkunaq. Ja, iluatsikkumalu. Jonas. Imminnut pilliutigalutik. Jonas Storhus. Isertitaa siulleq uani unamminermi. Tassa dommerit allaanerulaarneri aamma malunnarpoq. Uunga sanilliukkusussinnaasut aatsaartuminaat natermi pisut siulliuniunnerit. Maani nunatsinni unammersuartoqaraluarpoq immaqa arlaatigut siggajaartoqartoq. sinnaagaluartut soorlu uani periarfissat ammatinneqarput dommerininngaanniit Miki. Nalunngivissumik silammut presseraluarpaat. Periarfissaq. Overgang. Noah John. Tikipallappaa marluullutik. Pissanganarpoq assut Noah. Takutitsilluaannarissaguni tassa. Inuusullunilu. Uani saassussisugut aalalluartorujussuupput qasuersaartinnissaat pisariaqarpoq. Paariinnarusullugit taamatut arsariaaseq ingerlatinnissagutsigu. Suu, aamma taamaattumik forsvar. Ja. Ai, Akutaaneq Kreutzmann. Kreutzmann, inuussaa. Taamaattumik aamma forsvarimi paarlaasarpugut pausilaartarnerussammata. Taamaasillutik nukissatik angrebimi atorumaarmassuk. Aqqa Lings assiilluataavippoq. Tassa ajunngivissumik isumaqarpunga Aqqa Lings isertoq. Backimi uani paarsani assut paarilluarpaa. Qeqqaninngaanniit Minikkunninngaanniit ikiortissaqqaarpoq. Taamaattumik silammut nammineq paariniartussaassavaa silammuussagaluarpat paarisaa. Savalimmiormiut saassussipput. Aana ilummut, ja. Periarfissarsiorput. Kisianni assersuisugut piareersimalluarput. Uani. Alan. Alan Nordberg sisamassaa. Aallartillualaarpoq taanna. Suu. Kontrallattaallunilu sila chanceni. Højrefløjiminngaanniit atorluartarpaa. Scorestovan 8-5. Målscorer er nummer 7. 8-5. Fjerde mål. Kalaallit tunguaqqalaarpugut. Kisianni ippassarni ajunnginnerusumik. Suu. Aamma katataavallaassanngikkuttaaq taakkua. Milan isersimavoq. Takusinnaavarput. Atorluaasariaqarpugut saassussinermi. Overgangi. Aa, taava Noah Johnny. Aap. Fløjimiitippaat. Inuujuk. Mikimut. Akutaaneq. Milan. Oj, Inuujummut. Inuujummut. Inuujuk. Arthur Søholm. Isertitaassaaq. Aappassaat, ja. Suu. Milan tuneriarunaraluarpaa. Suu. Kisianni Milanip takullualaavillugu Milan Inuujuk. Paarineqarnermi, Inuujuk marluk paarivaat. Suu. Nalunaaqutaq unitsinneqarallarpoq. Uani arajutsisitsinni pisoqarami. Kisianni massakkut unammineq taamaatillugu mianersoqqussutit ikittuaarsuupput ippassarni apeqqut. Suu. Isumaqarpunga aamma suli ulorianartoqarpallaanngitsoq ukua mianersoqqussutinik tunineqartussat. Ajunngitsumik taklerinerit tassa ren tackling. Amerlanerupput. Una isertinnaveersaassavarput aamma taamaaliorput uniornerani. Minik Akutaanermut. Minik saassusseqataavoq. Nå. Atiu taamaattoortoqartarpoq sukataarnermi. Arsarli isumagineqaqqaalaartussaaq arsaq kutsoqartorujussuusarpoq. Harpiks. Suu. Tassa ingammik landsholdini soorlu unammigaanni, ima unamminerup nalaani iseriasaassalluni aamma piareersimaffigisassat ilagivaat, piareersimanngikkaanni harpikseqarpallaartoq, måleriarneq siulleq imaluunniit tunniussineq siulleq, kukkunermi imaluunniit annaatsinnermi naleqarsinnaasarpoq. Taamaattumik suaarpassuit Nuka Heilmann. Nuka Pilu Heilmann. Taava siulleq. Gangertuusaarlugu Nukamut toqqaannaq tunniullugu. Aamma illuatungaani. Nummer 5. Aa, 2. Hilke Højdal. Saama pissuuninngaanniit tunisillualaavilluni. Sundhedsdommeren 07, målscorer Minutsit 20-nngeriaat ingerlareerput suli, målinik nikingassutaasut marluupput. Kalaallit arfineq-marloriaqqapput, Savalimmiormiut quligiluaqqasut. Arsartuni paariinnarpai Intip. Eqqaassanngikkaanni Milaanni isernikuusoq. Taava Noah Johnny, ja, silammut. Noah Johnny stregimiinnikoq massakkut højre fløjimut inissillugu. Paariinnarpai tassa takusinnaavara, ingerlaneq massakkut ajorinngikkaa. Suli allannguerujussuanngilaq iliuutsimini. Teknisk fejl. Uani målit nikingassutaasut ataasinninngortariaqarunaraluarpoq. Ja, Isak Olsen. Isak Olsen. Aamma kisianni una angisoorsuaq nummer 19-imik kiatii Samal. Naggataataanngitsoorpara. Selvstraf. Immaqa piareersimalluartorujussuuvoq. Saassussineq aallaqqaataaniit Savalimmiormiut ingerlappaat. Nummer 14-imik kiatilik uani 14-eqanngilanga kisianni Savalimmiormiut. Allattorsimasuutigisatsinni. Suu, allaqqanngimmat. Tassa aalalloriinnerup assersuinermi kalaallit ippassarminngaanniit, aamma taanna iluaqutaavoq. Suu, tassuuna periarfissaat annikillisittarpagut. Assersuinermi. Silataaninngaanniit, ei, paradeeraluarpaa Miniup. Nummer 15, Bjørhus. Isertitaata aappassaa. Sorlualaavikkaluarpaa. Team timeout. Yes, team timeout. Målini nikingassutaasut pingasut. Minutsit 21 ingerlareersut. Inti qanormita eqqarsaatersuuteqarsinnaava? Qularnanngilaq, ukua saassussinermi immaqa eqqaaseqqilaassuaq suut ukua ingerlatissagigut qanoq iliussu. Taakkua eqqaaseqqilaarnissaat qularnanngilaq uani taanissaa. Kiisalu aamma forsvarimi eqqaaseqqilaarlugit kikkunuku ulorianartut, kikkut sassarfigissavagut, kikkut sassarfigisariaqanngilagut. Taakkua nalilersugassat eqqaasinnissaanut aamma periarfissaqassagut team timeout. Uani. Nuannivissumik imminnut pilliutigalutik. Miki Heilmannip tigusinnaagunannguatsiaraa assassuisup luttukka. Iluatigigamiuk Miki. Ajugaarusussuseqarpasinnerujussuupput kalaallit ippassarminngaanniit, aamma taanna qularnanngilaq eqqartorsimassagaat ullumimut. Uani kalaallit nunanut allanut unammisartui massakkut allattorsimasuutigisatsinni amerlanerpaat Nuumminngaanneerput nunatsinneersut eqqarsaatigalugit ataasiinnarlu Avannaaninngaanneersuupput. Qanoq, Nuup avataani assammik arsarneq eqqarsaatigalugu qanoq iliortariaqartugut una. Isumaqarpunga aamma tassa Pan Amip kingorna atorluarneqarnissaa taanna Pan Amip håndboldi eqqarsaatigalugu nuimatittorujussuugamiuk aasaq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Isiginnaartorpassuupput, meerarpassuit isiginnaarput. Taanna atorluassagaat naqqaninngaanniit håndboldskole ingerlanneqarlutik. Nummer 2, Hilde Højdal. Pan Am effektiliorsinnaasuugunik tassa atorluarlugu håndboldi nuimaneqarnerata kingorna håndboldskole meeqqanut nuannersut ingerlanneqarnissaat, peqatigiiffilerisut sulilluarnissaat, taakkua soorunalimi pinngitsoorsinnaanngilamik kajumissutsiminnik suliaqartut. Taamaattumik sineriammi aamma eqqarsaatigalugu ikaliartorpallaarnikuunngillat ingammik inuusuttuni ukiuni kingullerni holdit. Taanna aamma eqqarsaatersuutigisassaavoq kattuffimminngaanniit qanoq iliortoqassanersoq. Kalaallit saassussipput. Aatsaat målit uani unamminermi taama nikingatigipput allanngortissinnaavarput suli periarfissaqarpugut kisianni unamminermut kalaallit isersimalluarput. Suu, isersimalluarput. Ukua kontraffigitinnagu akisunaalaarnikuuvugut. Paradertilluni. Sivisunerusumik aatsaannguartuut presserisinnaasagunik silammoornerulaarlutik. Taanna immaqa uteqattaarsinnaagaluarpara silammoornerusinnaasuugunik takoreerparput qanoq inissanitsigisartoq. Taakkulu overgangitallit, ja, fransker. Aajuna. Ai. Tualaavikkaluarpoq Miki imaluunniit Inuujuk. Uani tunniunnerlutaaramiuk. Massakkut Savalimmiormiut saassussinera unitsisinnaasuugutsigu. Aamma. Kisianni taamaaliunngitsoorpugut. Peter Krogh. Peter Krogh. Uani unamminermi isertitaasa aappassaat. Tacklerneqanngikkaangami, asserneqanngikkaangami, assut pikkoriffigivaat sila taaninngaanniit måleriarnissaa. Attorneqartuaannartariaqarpoq Peter Krogh. Aqqa Lings aajuna saassussinermi arpaqataasoq. Ja, højre backimi. Akutaaneq pausertinneqarpoq. Uanga maqaasilaarsinnaavara uani højre backimiittartuni saamiusoq. Tassa nunanut allanut unammisartuni saameqarpallaanngilagut massakkumullu ataasiinnaq ilaalluni Malik. Taanna ukiorpaalunni immaqa Hans Peter, ja, ai, iluatsillugu. Inuujup. Angajua pissangalaarunarami nipangilaarpoq målerialermat. Eqqaaniarlugu una immaqa VM-imi 7-mili kingorna iluamik saameqaqqinnikuunngilagut højre backimi. Hans Peter HP-mi anføreriusarnikoq ukiorpaalunni nunanut allanut unammisartuni. Taanna immaqa kingulliugunarpoq højre backimi iluamik backimiittartuvik saamik Kalaallit Nunaanni. Taava massakkut malinnaaqatigisagut håndboldertarput uaniuna normu 14-iuteqanngitsugut isiginnaartut taanna nalunaarutilaarsinnaavarput. Kisianni måli ataaseq uunga. Sundhedsstøvlen 13-8, målscorer nummer 14, Wilhelm Poulsen. Oqariartuutigisinnaavara saamit højre backimiittartut sukataarluarniaritsi nunanut allanut unammisartumik pisariaqartippatsigit. Soorunalimi aamma fløjimi. Una talerpiata tungaa isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni saaminnik amigaateqartartut. Soorunalimi amerlavallaanngillat assammik arsartartut. Aana. Allanik sanilliussagaanni. Nuatsiorn. Malik isersimavoq. Malik Kleist Andersen. Ja, isingilernikuugami. Suu. Aana Iisaap. Ja. Assersualaavillugu. Atorluarsinnaasuugutsigu amigarnerat. Aamma kukkus. Tassa teknisk fejl akisunaartarpagut massakkut måli tallimanngorput. Aallaammuallaalaartuulerpasippugut saassussinermi. Qujanartumik uani Savalimmiormiut timeouterput. Uani atorluartariaqarparput aamma kalaallit timeoutinni aaqqitassaq aaqqilluni. Teknisk fejl amerlavallaarput. Taakkuukua kinguartitsisartut, taakkuukua målinik akeqqaninngaanniit pineqartarput. Taamaattumik taakkua ikilisittariaqarput. Qanoq massakkut soorlu Inti takussagaanni oqalunnera assut sukanganerulaarluni oqaluppoq. Tassani qularnanngilaq forsvarimi imaluunniit angribimi taakkua kukkunigut oqaluuserisagai akisunaakkami. Tassa maannakkut målinik kingassutaasut tallimaapput. Savalimmiormiut 13-eraaqqapput. Kalaallit arfineq-pingasoraarpattutik. Kisianni suli angummassinnaavugut. Ilaana aatsaat suli 35 minutsi. 5 minutsiinnanngorpoq første halvleg naanissaanut. Piffissaq suli sivisuvoq. Ippassartut ilinngiinnassapput katataajartuarlutik. Qanillattortariaqarpaat. Qujanassagaluarpoq immaqa målinik pingasuinnarnilluunniit muminnermik kinguaqqasinnaasuugutta. Ukua minutsit kingulliit sisamat marloraarfigilaarsinnaasuugutsigit qanillattorlugit. Taava anden halvlegimi aallaqqaataaninngaanniit aamma aallartissagaluarpoq. Savalimmiormiut. Maanna periarfissarsiorput. Ui. Straffe. Truntua pikkoriffigisani sukkassutsini. Pakasaallaqqissutsini atorlugu silammut. Appakaakkami. Sjúrður Olsen. Aamma isertippaa. Isertitaasa aappassaat. Målinik kingassutaasut taamaalillutik arfininngorput, minutsit pingasunngulersut. Ikilisinniartariaqarpasippagut unamminermut målit tungaatigut, målit eqqarsaatigalugu uteqqissagutta. Suu, kisianni maluginiarpara suli allanngorujussuanngitsoq arsariaatsimik. Massakkut akutaani pausernerani Aqqaluk isersimavoq. Kisianni Nuka, Miki, taakkua paariinnarpai silataaniittutut. Inuiup suli isersimariarami. Miilaanni stregimik. Ja. Ja. Ja! Fuck. Nuka Heilmann. Tassa Aqqaluksip uani aamma illuatungaani målereerpoq Peter Krogh. Isertitaasa pingajussaat. Aqqaluk nassarluaramiuk assersuisoq. Taamaasilluni Nuka inissanilluni. Assut immaqa ilaasa maluginiarsimassavaa Peter Krogh talerpiallunilu saamiusoq, massakkut saamimmik måleriarpoq. Assut nukittuffigisimassavaa taanna amerlanngillat taamatut piginnaanillit talerpiullutillu saamiusoq. Nalunalaartassaa taava assersuisuulluni qanoq Peter saassussinissaa issanersoq. Suu. Måleriallaqqeriaramilu tacklernissaa taanna. Nuka Heilmann, Aqqaluk. Miki Heilmann måleriartoqartariaqalerunaraluarpoq. Fejlscreening. Sukkasuumik saassussilluni Sjúrður Olsen, nummer 3. Isertitaasa pingajussaat. Tassa målit massakkut nikingassutaasut. Arfineq-marluk. Annertuneroqqissanngikkaluarpagut. Suu, ingammik første halvleg naajartortillugu. Akisunaarsinnaavarput taanna ukua målit marluk sukkasuumik saassussinermi målernerani anden halvlegimi uteqqinniarnissaq ajornarsiartorpoq tutu isikkoqarpoq. Taamaattumik suli qanillisikkusunnaqaat. Tassa ullumikkut inernera ippassarmi allaanerugaassasoq neriuutigatsigu, suli neriuuteqarpugut, suli periarfissaqarpoq. Immikkoortoq siulleq naammassiliivippoq aajuna, minutsit kingulliit aallartippoq. Suli assammik arsarnerup silarsuaani aamma mumittoqariasaartarpoq taamatut. Suu, mumittoqariasaartarpoq. Taanna isertitsisut takunngitsoorparput. Illuatungaanilu aamma sukkasoorujussuarmik. Sjúrður. Isak Olsen inissisimalluavippoq. 30 sekundit kingulliit. Målersinnaasuugut uani. Nuka. Nukaana torrallaasoq takunngitsoorapput. Aatsaannguaq soorlu måli arfineq-marlunnik nikingavugut 2 minutsiinnanngortoq. Massakkut målersinnaasuugut tallimaannanngorlugit taanna iluaquterujussuussaaq. Sekundit 10. 5 sekund, sukkasuumik saassussillutik. Aammalumi isertillugu. Nummer 13. Erikur Simonsen isertitaasa aappaat, taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq. Inti qanoq taktikkissavaarpasippa muminnermi? Allannguinnginnera uani, pissanganartippara qanoq allannguitigissanersoq anden halvlegimut. Inuup 30 minutsit siulliit isersimanikuuvoq. Suli Aqqalukkut Lars Juulilu isernikuunngillat. Taakku eqqarsaatigalugit pissanganarpoq qanoq iliuuseqassanersoq Inti. Massakkut isersimaannarput, kissassissapput, aamma piareersassapput. Tassanilu pissanganarpoq kina sumi isersimaqqaassanersoq. Kisianni suli ajugaarusussuseqartariaqarput, suli piumassuseqartariaqarput angunissaannut, upperisariaqarpaat, allatut iliorsinnaanngillat sukataarneq, piumassuseqarneq, ajugaarusussuseq taanna pigiinnartariaqarlugu anden halvlegimut. Unamminerup immikkoortuata aappaa naammassilerpalliaasi. Aallartilerpat maani malinnaanerput uterfigeqqissaarput.